cosas, en sus salarios, en todo, ¿no? Fíjese, la corrupción a lo largo de todos estos años que ha fundido la provincia. Hoy, una provincia deficitaria, si uno quiere, con problemas para pagar salarios. Veo que hay conexión entre una cosa y la otra, y no podemos no dejar de enfatizar que la corrupción se lleva puesto todo. Ya venimos. Va cerrando la jornada y nosotros te acompañamos con las noticias más destacadas hasta las 20. Quédate con nosotros y termina el día bien informado. De regreso en la radio de las noticias. Mitre informa primero. Del gobierno por sus dichos, según los cuales ella se iba a amigar con Macri cuando el presidente lo sacara a Garabano, la diputada aliada Cambiemos escribió: yo no le pedí ni le voy a pedir la renuncia del ministro Garabano al presidente. Lo que dije esta mañana fue una broma. No condiciono ni discuto autoridad. En otro tuit, sin embargo, Carrió esto destaca: Pido disculpas por la forma, pero ratifico lo dicho, porque es verdad. Carrió remarca: ejerzo mi facultad de diputada de pedir juicio político a los funcionarios establecidos por la Constitución Nacional. Por último, Lisa Carrió afirmó: en aras de distender esta situación voy a posponer por unos días la presentación del juicio político